Sin embargo, algo no... Una crema así grandota. Por favor, no escuches esas palabras. Tú tienes que probar. Tengo hambre. ¿Cómo suena? Tengo hambre, claro, si no he tomado desayuno. ¿Dónde está esta mujer? ¡Wendy! Porque eres un... Dije un quecazo, no un panetón. Estás buscando bronca, ¿qué? Ya te siento temprano. ¿Qué tienes hoy? Chaco tu ojo. ¿Qué te pasa hoy? Mira. Anda fuera de la cama, joder. ¿Qué tienes? Tripa flaca. Ay. ¿Qué pasa? Ay. Su estómago. ¿Qué tengo que hacer? Es que con... ¡Es fantasma!